Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat, berjumpa lagi di AJ Channel. Oke, pada video kali ini aku ingin membuat rak dinding, pajangan dinding. Di sini aku pakai kayu jati Belanda. Nah, seperti ini. Ini bekas kayu palet. Aku menggunakan kayu 4. Nah, ini panjangnya 120 dan lebarnya 8 cm. Di sini raknya yang akan aku buat panjangnya 70 cm dan lebarnya 40 cm. Oke, seperti apa nanti jadinya? Saksikan terus video aku berikut ini.